Hai sahabat Undata. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan jutaan virus atau bakteri ke udara yang dapat menginfeksi orang-orang sekitar? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat Anda merasa akan batuk dan bersin, segera berpaling atau menjauh dari orang-orang sekitar. Gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam, bukan telapak tangan. Buanglah tisu yang telah Anda gunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan hand rub. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk atau bersin. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika, batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan penyebaran infeksi di sekitar kita.